Karena kesalahan kepada Allah kita mudah dapat ampun, tapi kesalahan kepada orang tidak mudah kita mendapatkan maaf dan ampun. Kata yang baik, kalau tak mampu berkata baik, diam, jangan sakiti orang dengan kata-kata. Datanglah tuntut kepada aku saat ini karena aku tak sanggup berhadapan dengan Tuhan membawa kesalahan kepada orang lain. Al-Imam At-Tabrani ada meriwayatkan di akhir-akhir hayatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikumpulkan para sahabat. Lalu Nabi memanggil kepada mereka, siapa di antara kamu yang pernah aku sakiti dahulu? Mintalah haknya pada aku sekarang ini. Karena aku tidak sanggup berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala menanggung dosa salah kepada orang lain, menyakiti orang lain. Ya subhanallah, tidak ada insan yang berjasa kepada umat ini lebih daripada baginda Rasulullah. Yang dilakukan bukan menyakiti, justru menghibur. Yang dilakukan oleh beliau bukan melukai, akan tetapi mengobati. Akan tetapi adabnya dengan Allah Subhanahu wa taala dan juga ingin menunjukkan bagaimana sikap seseorang dalam interaksi dengan orang lain untuk tidak menanggung kesalahan pada orang. Karena kesalahan kepada Allah kita mudah dapat ampun, tapi kesalahan kepada orang tidak mudah kita mendapatkan maaf dan ampun. Oleh sebab itu Nabi bersabda, siapa di antara kamu yang pernah aku sakiti dengan kata-kata ataupun dengan perbuatan? Bukankah beliau adalah insan yang berkata baik? Bukankah beliau bersabda, man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut? Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, kata yang baik. Kalau tak mampu berkata baik, diam, jangan sakiti orang dengan kata-kata. Beliau selalu menghibur hatta kepada orang susah, kanak-kanak pun susah dihibur oleh baginda Rasulullah. Mengambil daripada nama Allah Al-Jabbar. Apa itu Al-Jabbar? Daripada nama Asma'illahil Husna. Al-Jabbar yang maha perkasa, di antaranya adalah daripada kata Al-Jabr. Al-Jabr itu menutup luka perasaan di dalam hati. Bukankah itu juga yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim ketika didapati Nabi dalam keadaan sedih, maka Allah berfirman, fala yahzunka qauluhum. Hai Rasulullah Muhammad, kau jangan sedih hati atas apa mereka kata kepada engkau. Wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Sabar wahai Muhammad Rasulullah apa mereka katakan, sabar saja dan jangan kau pedulikan apa mereka kata. Bukankah ini Allah menghibur kepada Nabi? Rabbul Alamin sifatnya menghibur kepada hambanya. Itulah juga yang diambil oleh baginda Rasulullah, menghibur kepada orang lain. Kalau tidak dapat menghibur kepada orang lain, tidak menyakiti kepada orang lain hatta dengan kata-katanya. Adik kepada Anas ibn Malik bernama Umair, sedih hatinya karena burung yang biasa bermain dengannya, burung Nughair namanya. Ketika burung itu mati, adik Anas bin Malik bernama Umair ini sedih karena tidak dapat lagi bermain. Kata baginda Rasulullah, ya Aba Umair, ma fa'alan Nughair? Dihibur budak kecil itu, sedih karena burung Nughair yang biasa bermain dengannya mati dan tidak dapat lagi bermain, disedih dihibur oleh baginda Rasulullah. Ditanya beliau sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amal apa yang paling baik? Kata Nabi, memasukkan rasa gembira di hati orang hatta dengan kata-kata. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tidak pernah menyakiti sesiapapun, la dengan kata-katanya ataupun dengan perbuatannya. Justru itu di dalam beliau tak pernah berbuat salah pun, masih pun juga bertanya, kalau ada sesiapa yang pernah aku sakiti perasaannya dengan kata-kata aku atau dengan perbuatan aku, datanglah tuntut kepada aku saat ini karena aku tak sanggup berhadapan dengan Tuhan membawa kesalahan kepada orang lain. Dan demi Allah, kata Nabi, yang menuntut haknya daripada aku, lebih aku senangi daripada yang dia gugurkan haknya, karena khawatir menggugurkan haknya karena segan kepada baginda Rasulullah, bukan ikhlas. Yang menuntut haknya lebih aku pilih, lebih aku senangi, kata baginda Rasulullah,
sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga seorang sahabat itu datang, "Ya Rasulullah, kalau begitu aku nak tuntut hak aku kepada engkau. Gal apa yang pernah aku lakukan kepada engkau? Gal engkau dahulu pernah menggunakan tongkat dan tusuk perut aku ketika menggariskan saf dalam satu peperangan." Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Bilal, "Bilal, ambilkan tongkat bagi kepada dia untuk dia ambil haknya daripada aku." Bilal tepuk kepala macam ni, macam mana orang ini akan ambil qisas daripada Rasulullah? Ya, masalah bukan masalah kecil, ataupun masalah itu masalah hanya tusuk dengan kayu yang tak ada apapun rasa sakit ataupun melukai, tapi ini adalah tanggungjawab kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah baginda Rasulullah bersabda, pertama yang akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah adalah al-huquq, hak kita dengan orang lain, dengan keluarga kita, dengan jiran kita, dengan bawahan atau atasan kita, dengan manusia, dengan makhluk ini ada pertanggungjawaban. Itu pertama akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat. Seorang datang kepada baginda Rasulullah dan untuk minta qisas, diberikan tongkat oleh Bilal. Setelah disuruh oleh Rasulullah, maka kata orang itu mengatakan, "Ya Rasulullah, dahulu kamu kita gunakan tongkat kena kepada perut aku tak ada kain, yakni waktu itu perutnya lagi dinampak. Engkau sekarang pakai pakai pakaian, angkat pakaian kau, aku tusuk dengan tongkat ini." Diangkat oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sampai pada akhirnya lelaki tadi itu peluk dengan erat baginda Rasulullah dengan diletakkan wajahnya pada kulit perut baginda Rasulullah. Kata Nabi, "Engkau nak ambil qisas atau nak maafkan?" "Aku maafkan engkau wahai Rasulullah, aku maafkan engkau." Tujuannya adalah untuk menjadikan penghujung daripada pertemuannya dengan Nabi adalah bersentuhan kulitnya dengan kulit baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah prinsip yang diajar oleh Nabi bermuamalah dengan orang lain, bagaimana menjaga hati orang dan tidak melukai orang lain, yang akan pertanggungjawabannya nanti di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala.